Damang dainang ta pasadaru hatta martanya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramo tia-tia roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Huria ni Tuhan hata ni debata na saur tuhita dia pala partikianon. Dia nek mai sian edde yakka edde sian si Salomo bidudua aya walu rode 10 tolu tapayu tihukma omahatani Tuhan. Dirupa suara ni hasudungan nerohakku doi idama nungaro ibana marika sian akadolok marhajijang di atas nya kerobian. Tudos do hasudungan ni rohakku tusada hije manang tu anak ni ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulo siya jedela marlinang-linang ibana madulo siyan tarali dungi makuling mahasudungan ni rohakku didok madokau hehe maho ale hasoloan ni rohakku na maliutus jalaruar maho aidama nunga salpu partaonan ngaliniari nunga masohot dot ari udan nunga pola mulup akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola terbege suara nia duhur titi di tanottai parbue ni hawara penunga mamukka matoras jala marbunga ia hawanggur jala maruap na angur hehe maho ale hasoloan ni rohakku na maliutus jala ruar maho ido pajahonna damang dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus do di bagasan parmulut ta sigano pari mamuji akka jolma na taanggap tao si pujio manang pasti hiado hita ganuk marsada-sada mamuji hinadinggan nyakka dunga saripetta molopola di tonga-tonga ni bagasan parngulutta dangadong beroha mamuji akka dunga saripetta manang merasa kagum kepada pasangan hidup kita. Tentu ada sesuatu yang salah yang harus kita perbaiki di dalam kehidupan kita. Ada yang harus kita ubah. Huria nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan nasar tuhita dia pala partikyanon. Ede puji-pujian di pasahat si Raja Salomo. Maka jongjokon dengan bahasa ni dibata na totong madongani na totong maparmudu-mudu parngulon. Bahkan didoa kepada bisu pada Narobi edesian ede Raja Salomo on manang kitab Kidung Agungon dada holan hataridaan ni sada bawa nama kaolongi sada perempuan manang sebaliknya ala justru tudos doi bahwa na adong di bagasan edesian Raja Salomo on patuduhon debata manang panguli tudoson debata doi
na makahulungi na nang niulina imaka perempuan. Dan mengdahinan nalong di bagas Tuhan Yesus Kristus. Mulut apa yutiu jamita na satu ita dia pala partikyanon. Di bagasan ayat perwaluhon di dok di rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi ida manungaro ibana marika sian dolok marhajijang di atasnya karobian di patudos nungarobe tutu holong ni rohani debata nungamiat be holong ni rohani debata jela mulut tapayut ihud di bagasan ayat na pa 10 sadahong didok dununga salpu partahunan ngaliniari lapatanna nunga salpu beak kasih tahunon nunga salpu beak ka paru kilot ro nama manang mian nama holong ni debata madongani maparmudu-mudu parngoluon ni jol mana dia holongi debata dada holang sada bawa dok sada perempuan di bagasan terpuk jamita alai patudoson holong ni debata nama donghani saluhut akka bangsona hudian nalonga di bagasan tuata Yesus Kristus molo taban majo ruji-ruji di bagasan parngolota sesonario. Songo dia do hita pajojor hon akahinauli ni debata. Nak kita jalo di bagasan parngolota marhite itu Yesus Kristus. Apakah kita mampu seperti Salomo menunjukkan bagaimana kehidupannya seakan-akan menjadi kehidupan orang yang kasmaran, yang sedang jatuh cinta kepada Allah. Manang, holang aka padilian, holang aka ungut-ungut, holang aka holso. Nata pajujur di bagasan parngolota. Tapi firman ini mau mengajak kita. Orang yang melihat kasih Tuhan maka dia akan kagum akan segala karya yang telah Allah lakukan di dalam kehidupannya. Kekaguman itu membuat Salomo menggambarkan dirinya bagaikan orang yang sedang jatuh cinta. Kekaguman itu menggambarkan bagaimana seorang Salomo merasa kasmaran terhadap cinta yang telah Allah nyatakan bagi kehidupannya. Nah kita pensasi tong na labang deina. Mula si Salomo boy makajongjok ko saluhut nai. Nah kita jud manapor siya pensasi tong na. Eko boy do hajongjok ko nota. Aka edi nauli, aka edi nadinggan. Dalam tama muji-muji debata. Hobartu ujahan na satu ita dia pala partikyanon. Makaholongi patik ni debata. Ahaduna neng dohonon na tuhita. Na perjolus sahali. Sian hata ni Tuhanon neng dohonon ni debata tuhita. Asa totok kita jelma na porsia. Nang mangulu di bagasan holong ni debata. Tahologi ima patik ni debatai bentuk kecintaan kita kepada Allah. Jadi Allah mau mengatakan kepada kita, ketika Kristus telah hadir bagi kehidupan kita, menjelma menjadi manusia, menebus kita, maka kita akan kagum atas karya dan pengorbanan Kristus. Ala kagum no hita si leon nang tajalo nang pinatupan Yesus Kristus tu hita. Ikon gabi pangului mahita dia kapatik ni debata. Ikot tahulungi ma nang akapatik ni debata. Dan adong benohonot ta di bagasan parngoluon.
borak do gabela Kristen. Dangan benohonot tadi bagasan parngoluan borak do mangulon akapatik ni debata. Ketika kita sudah jatuh cinta kepada Allah, maka kita diajak untuk senantiasa mencintai ketetapan atau patik ni debata. Namanya damang dainang siang hata ni debataon na hindi pa sa ita ganuk marsada-sada. Asa totok kita makilala bagas ni holong ni debata marhite Jesus Kristus nang sah di bagasan parnglo. Kristus ditikin na diholongi hita dikorbat do diri na. Kedalaman cinta yang luar biasa. Maka cinta kasih Kristus itu yang membuat kita menjadi manusia yang sesungguhnya. Ani namang dayna nalong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditokihon jala ditiroy hata ni dibatok kita. Asa totong tahilala balga ni holong bagas ni holong ni Kristus nang satu bagasan parmolota. Jadi tapat tuduh may tong-tong rumah tangkat. Marhite parangin na dinggan. Marhite na mangulu hita di tong-tong rumah tangkat di bagasan hadamio. Tabadaw akka hagut turot. Tabadaw akka parsoalan. Mari kita di tengah-tengah rumah tangga kita saling memuji, saling menyanjung, karena kita harus percaya pasangan hidup kita itu menjadi gambar Allah yang harus kita lihat, menjadi kedalaman cinta Allah yang hadir bagi kehidupan kita. Jadi itu selalu nakama, iko kagum doha muna maradok pendenat tamuna. Ang soang-soang ka inatta iko kagum doha muna maradok punaka amat tamuna. Unang gabi amat tani halak inatta ni halak na dikagumi hamuna. Alai inatta muna parlijabu muna amat tamuna tunggane doli muna ido na ikon kagumam muna. Alana donga sari petai parhitian manang hataridaan balgani holong ni debatade. Maka ketika kita cinta kepada Tuhan, ketika kita cinta kepada hukum Tuhan, maka mari kita cintai Tuhan itu lewat kita mengasihi di tengah-tengah rumah tangga kita. Mengasihi istri, mengasihi suami, mengasihi anak, mengasihi orang tua. Maka kita akan katakan, ikon hajok jokonot tado. Ubaga do amatan na di jabuku, ugateng. Ubaga do inatan na di jabuku. Jala ubur jura kaya nakokku. Alana ido hataridaan manang parhitian ni dibata. Songotad dan ni holong ni rohana tuhita. Kita mencintai Tuhan. Maka kita juga harus mencintai apa yang ada di dalam hidup kita. Amin. Martanya kita. Moliate mahu pasa rohanami tuho Tuhan. Dia sidat holong ni roham. Nang takas dilihom mutu bagasang ulo nami. Di paingok jala di padipos sodo haporsan nami Tuhan. Asa totong matutu kami makaholongi ho marhite-hite. Namian holong ni rohay di tong-tong rumah tangga nami ganun marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas maadihita damang dainang. Salam sehat, salam sejahtera, Tuhan totong mamasu-masu hita.